Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Юлашки шӑнкӑрав янӑрать. Республикӑра 6000 ытла ҫамрӑк шкулпа сыв пулашать. Тӑххӑрмӗшӗнчен вӗренсе тухакансем 11 000 ытла. Уҫӑ сывлӑшри уҫӑ урок. Славян ҫырулӑхӗн кунӗнче ачасем чӗлхе илемне ӑша хыврӗҫ. Пӗр йышра пӗр тӗллевпе наркотӗрӗслев службинче тӑрӑшакансене чысларӗҫ. Наркотӗрӗслев служби тата шалти ӗҫсен министерстви вӗсен иккӗшӗн те пӗр тӗллев. Ҫынсене хӑрушсӑрлӑхлан тивӗҫтересси, преступленисене уҫса парасси, айӑплисене вӑхӑтра тытасси. Малашне вара ҫак икӗ тытӑм пӗр тӗвӗре тӑрӑшӗ. Наркотӗрӗслев служби Раҫҫей Президенчӗн указӗпе 13 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Унтанпа чылай пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тума ӗлкӗрнӗ. Саккуна пӑсакансене явап тыттарнӑ, вун-вун килограмм наркӑмӑшлӑ хутӑш туртса илнӗ. Пирӗн регионта Атӑлҫи округӗнчипе танлаштарсан наркоманипе чирлесси самай сахалрах, апла пулин те ку тӗлӗшпе ӗҫлемелли нумай. Михаил Игнатьев республикӑра право хуралӗн органӗсемпе патшалӑх влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленине палӑртрӗ. Пирӗн пурин те пӗр тӗллев – халӑх шанӑҫне тӳрре кӑларасси, шанса панӑ ӗҫе яваплӑха туйса пурнӑҫласси терӗ вӑл. Наркотӗрӗслев службин тӗп пуянлӑхӗ вара ку тытӑмра ӗҫлекенсем. Шӑпах вӗсем ҫынсене шурӑ вилӗмрен ҫӑлассишӗн, наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшне пӳлессишӗн ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ те. Наркотик хутӑшӗсене саракансене вӑхӑтра тытса чаракансене паян патшалӑх наградисемпе Хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Ӑнӑҫлӑ экономика ӑнӑҫлӑ банксӑр пулмасть. Чӑваш Ен ҫак тытӑмри организацисене ҫул уҫса пама тӑрӑшать. Паян правительство ҫуртӗнче республикӑн премьер-министрӗ Иван Моторин Росбанкӑн Атӑл тӑрӑхӗнчи филиалӗн представителӗсемпе тӗл пулчӗ. Чӑваш Ен – шанчӑклӑ партнер. Ҫапла калаҫҫӗ Росбанк ӗҫченӗсем. Юлашки вӑхӑтра сахал мар проект пурнӑҫа кӗртнӗ вӗсем. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи филиал ертӳҫи Олег Виндман палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсем тӗрлӗ тытӑмпа хутшӑнма хатӗр. Калӑпӑр, строительство комплексӗ е электротехника тытӑмӗ валли продукци кӑларакан компанисене финанс тӗлӗшӗнчен пулӑшма хатӗр. Инновациллӗ проект сӗнекенсене хапӑлласах кредит параҫҫӗ. Министрсен кабинечӗн председателӗпе тӗл пулнӑ май республикӑн облигацийӗсене хаклӑ йышши хутсем ҫине куҫарма май пуррине сӳтсе яврӗҫ. Ку енӗпе Росбанк тивӗҫлӗ партнер пулса тӑма пултарнине ҫирӗплетсе Иван Моторинпа Олег Виндман килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Ҫак банксемпе пирӗн соглашенисем пулса эпир, паллах, малалла экономикӑна аталантарма пулӑшас тӗллеве лартатпӑр. Ҫак ӗнтӗ банксем ытларах пирӗн республикӑра ӗҫлеҫҫӗ пулсассӑн, ытларах вӗсем хӑйсен кредичӗсем параҫҫӗ пулсассӑн, кунта ӗнтӗ, паллах, ҫакӑн кредитӗн хакӗ те вӑл чакать. Ҫавӑнпа та пирӗн республика правительстви хӑйӗн тӗллевне лартса экономикӑна пулӑшас тесе, бизнесра ӗҫлекенсене пулӑшас тесе ҫак кредит ресурсӗсене нумайрах усӑ курса малалла аталанма тӗллев лартать. Ҫак республика вузӗнчен вӗренсе тухакансемшӗн юлашки янӑрать. 6000 ҫам тӑваншӗпе, юратнӑ вӗрентекенӗсемпе, пӗрле вӗреннӗ юлташӗсемпе сыв пулашать. Тӑххӑрмӗш класран вӗренсе тухакансем вара кӑҫал 11 000. Паян Шупашкарти 14-мӗш кадет шкулӗнчен вӗренсе тухакансене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ку шкулта республикӑри кадетсен пӗрремӗш класӗ 2007-мӗш ҫулта уҫӑлнӑ. Пилӗк ҫул каялла кадет шкулӗ туса хунӑ. Паян шкултан вӗренсе тухакансемшӗн пӑлхануллӑ кун. Кунсерен алла сумка тытса пӗлӳ пухма утнӑ кунсем, юратнӑ вӗрентекенсем, туссемпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ларнӑ вӑхӑтсем хыҫа юлаҫҫӗ. Умра вара ҫӗнӗ пурнӑҫ. Кашнин хӑйӗн ҫулӗ. Университет, институт, техникум, училище. Анчах та унччен маларах алла аттестат илмелле. Ҫавӑнпа паян шкул ачисем юлашки шӑнкӑрав сассине итленӗ май пӗрлехи патшалӑх экзаменне ӑнӑҫлӑ парасси ҫинчен те шутлаҫҫӗ. Вӗсем эрнекунран пуҫланаҫҫӗ. Географи тата литература предмечӗсемпе экзамен тытмалла пулӗ. Вӗрентекенсемпе ашшӗ-амӑшӗ сӑрӑ кӑвак китель, пилотка тӑхӑннӑ кадетсем тумӗпе кӑна мар, йӗркелӗхпе, ӑс-тӑнпа, обществӑри хастарлӑхпа малашне те уйрӑлса тӑрасса шанаҫҫӗ. Ӑнӑҫу сунасшӑн кадетсене. Мӗнле хитре вӗсем, мӗнле пуян вӗсем, мӗнле вӗсем формӑпа, лайӑх хитре формӑпа чӑн-чӑн Раҫҫей Федераци патриочӗсем тесе каласшӑн. Пирӗн кадет движени республикӑра лайӑх аталанса пырать. Эпир ҫитес ҫулсенче республика шайӗнче Чӑваш Республикин кадет шкулне тӑвасшӑн Новоюжный районта. Вӑл тата лайӑх май парать пирӗн шкул ачисене, Раҫҫей Федераци ҫамрӑк граждансене ҫав шкулта вӗренсе чӑн-чӑн Раҫҫей Федераци патриочӗ пулмашкӑн. Унта пӗтӗм майсем пулаҫҫӗ. Вӗренекенсемшӗн юлашки шӑнкӑрав сасси яланлӑхах асра тӑрса юлӗ. Вӑл ҫамрӑксене пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑма хатӗрленни ҫинчен тепӗр хут аса илтерчӗ. Шӑнкӑрав асра юлтӑр чӗрере, савӑк пултӑр кадетсене чысласа парнелетпӗр ҫак юрра. Кӗнеке, тетрадь, урок, туслӑх, пӗрремӗш учитель тата юрату. Шкулта ирттернӗ ҫулсем пӗр самантра иртсе каяҫҫӗ. Анчах парта хушшинчи вӑхӑт кашнишӗнех асра юлать. Шкул пӗтерекенсен пурнӑҫ ҫулӗ ҫине хӑйсен тӗллӗн тухма вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫамрӑкла вӗренни чул ҫинче. Ҫакна Тренькассинчи вӑтам шкулта 11-мӗш класра вӗренекенсем питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Часах вӗсем класс алӑкне хупса шкултан тухса кайӗҫ. Ку таранччен кашниех пулас профессие суйланӑ ӗнтӗ. Эп шкул хыҫҫӑн техника направленипе вӗренме кӗресшӗн. Экзаменсем эп виҫӗ экзамен тытап. Физика, алгебра, русский. Мана Шупашкартах килӗшет, эп кунтан каясшӑн мар. Мӗншӗн тесен мана килӗшет тӑван ҫӗршыв. 15 ачашӑн кунта шӑнкӑрав юлашки хут янӑрать. Улттӑшӗ республика Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫнӗ. Каччӑсем ҫӑмӑл атлетикӑпа, бокспа тата футболпа туслӑ. Нумаях пулмасть вӗсем ҫамрӑк армеецсен «Орленок» слетӗнчи район тапхӑрӗнче ҫӗнтернӗ. Хӗрсем вара вӗренӳре ытларах палӑрнӑ. Районпа республикӑри олимпиадӑсенче хими, экологи, информатика тата математика предмечӗсемпе ҫитӗнӳсем кӑтартнӑ. Оля Захарова, Алена Кудырявцева, Настя Никифорова тата Людмила Тюнсерова ылтӑн медальпе вӗренсе тухаҫҫӗ. Вӗсене малаллахи пурнӑҫра сывлӑх, йӗркеллӗ экзаменсем парса хӑйсем шухӑшланӑ, ӗмӗтленнӗ пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче кирлӗ професси илсе малалла утма сунатӑп. Яшсемпе хӗрсен воспитанийӗнче класс ертӳҫин тӳпи те пысӑк. Нина Нестеровӑна пирӗн пирӗшти теҫҫӗ вӗсем. Вӑл чӑнласах иккӗмӗш анне вырӑнӗнче-мӗн. Класс ӑнӑҫлӑхӗ, эпӗ шутлатӑп, ачасене чунран юратса ӗҫлени ҫинче. Вӗсен пуласлӑхӗ лайӑх пултӑр теп. Эп вӗсене шанатӑп, чӑнах та. Вӗсем питӗ маттур, питӗ пархатарлӑ, питӗ ӗҫчен, питӗ тараватлӑ ачасем. Вӗсен малашлӑхӗ пысӑк пулать пуль тесе шутлатӑп. Химипе биологи вӗрентекенӗ пулнӑ май Нина Нестерова чылайӑшне ҫак наукӑсемпе кӑсӑклантарса янӑ. Акӑ Мария Павлова юратнӑ предметсемпе патшалӑх экзаменӗ вырӑнне суйланӑ. Вӑл фармацевт пулма ӗмӗтленет. Эпӗ хатӗр экзаменсем тытма. Хӑть ыран та кайма пултаратӑп. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев. Уҫӑ сывлӑшра уҫӑ урок. Ҫак акци паян чӑваш ҫырулӑхне пуҫарса яраканӗн Иван Яковлевӑн палӑкӗ умӗнче иртрӗ. Акцие вара славян ҫырулӑхӗпе культурине халалланӑ. Шупашкарти шкулсенчен вун-вун ача хутшӑнчӗ кунта. Сирень илемне мӗнле сӑмахпа сӑнлама пулать-ши? Ылтӑн кӗркуннене мӗнлипе? Ҫак тата ытти ыйтусене хурав пачӗҫ палӑк умне пухӑннӑ ачасем. Хӗвеле аннепе танлаштарчӗҫ, уйӑха аттепе. Паллӑ сӑвӑҫсен хайлавӗсенче ҫак сӑмахсене тупрӗҫ. Губы как кораллы, глаза как звезды. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче пӗтӗм тӗнчипе славян ҫырулӑхӗпе культурин кунне уявлаҫҫӗ. Кӑмӑл тӑвакансем славян ҫырулӑхӗн саспаллисене чернилпа тата перопа усӑ курса ҫырма пултарчӗҫ. Кун пек акци республикӑра пӗрремӗш хут иртрӗ. Иван Яковлевич Яковлев памятникӗ умӗнче ҫак куна халалласа ирттернӗ уҫӑ урок ачасен асӗнче юлӗ пуль тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пӗрмаях вӗт уҫӑ урок уҫӑ тӳпере ирттерме май ҫук. Ҫавӑнпа та ачасем ҫак урока тимлӗ итлерӗҫ пуль терӗмӗр. Мӗншӗн тесессӗн урок ирттерекенӗ библиотека ӗҫченӗ. Ҫак уяв вӑл Чӑваш ҫӗршывӗшӗн те паллӑ кун. Паянхи ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗ пирӗн чӑваш алфавичӗ те кириллицӑпа тунӑ алфавит. Ҫавӑнпа та ҫак уява палӑртмасӑр ирттерме май ҫук тесе шутлатӑп. Шупашкарти улттӑмӗш тата вуннӑмӗш шкул вӗренекенӗсем пӗр-пӗринпе туслашма та ӗлкӗрчӗҫ. Уҫӑ сывлӑшри урок ачасене вулама, чӗлхене хисеплеме, илемлӗн усӑ курма хӑнӑхтарасси иккӗлентермест. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Малалла пластик карттӑпа усӑ курни мӗнле ҫӑмӑллӑхсем пани пирки пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер йывӑр. Кӗпе ҫумалли машина туянасшӑн-и е телевизор улӑштарасшӑн-и, эппин, лидер лавккана ҫул тытӑр. Кунта кирлӗ техника тупӑнатех. Ку компани лавккисем республикӑн кашни районӗнчех пур. Пурӗ 24 суту-илӳ вырӑнӗ. Тавар туянакансенчен ытларахӑшӗ Раҫҫей Перекет банкӗн пластик карттипе тӳленине асӑрхасан лавкка финанс организацийӗпе килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ку перекетлеме те, тавара 5% йӳнӗрехпе туянма та май парать. Унсӑр пуҫне тавар хакӗнчен ҫур проценчӗ бонус пулса пуҫтарӑнса пырать. Ҫак бонуссемпе банкпа ӗҫлекен лавккасенче тавар туянма пулать. Республикӑра пурӑнакансен 70 проценчӗ Перекет банкӗн карттипе усӑ курать. Вӗсен йышӗнче Ольга Георгиева та. Карттӑпа питӗ меллӗ тет вӑл. Кӗсьере укҫа чиксе ҫӳремелле мар, ҫухаласран шикленмелле мар. Лидер карттӑпа ҫӑмӑллӑх панине пӗлсен вара техникӑна кунтан ҫеҫ туянать халӗ. Тавар илме май паракан бонуссене кирек кам та пуҫтарма пултарать. Ҫакна валли карттӑна «Спасибо от Сбербанка» пулӑшупа ҫыхӑнтармалла. Малалла лавккара япала илнӗ чухне карттӑпа тӳлемелле. Тӑкакланӑ укҫаран бонуссем пуҫтарӑнса пыраҫҫӗ. «Спасибо» бонусӗсемпе вара паян 10 000 ытла лавккара тата интернет урлӑ япала туяннӑ чухне тӳлеме пулать.